GX Foundation sei kontinua servisu ho Governu Timor-Leste hodi kombate moras dengue. Prezidente GX Foundation hato'o deklarasaun ne'e hafoin viajen ba munisípiu Bobonaro hodi kontinua apoiu ekipamentu hirak ne'ebé bele oho susuk atu bele kombate moras dengue husi komunidade. Just donating equipment and materials to Timor-Leste, we are actually providing and executing a comprehensive plan involving education and equipment and materials I just mentioned. And this is the first time, having tested these equipments and materials for nearly a year now in Hong Kong and in our other partner countries in Africa, Southeast Asia, we have put together this program. And this is the first time that we launch in all countries in the world such a holistic program for Timor-Leste. And we will stay in touch with Timor-Leste to monitor progress, results, and if possible, we'll improve on what we now provide. And again, if needed, we'll consider bringing more equipment and materials to Timor-Leste. Xefe Sentru Saúde Atabae hateten, ekipamentu hirak ne'ebé hetan apoiu husi GX Foundation sei tau iha Sentru Saúde. Ne'e hanesan lampu ne'e, lampu ne'ebé bele oho susuk, oho lalar, no mós oho barata sira. No mós iha stick ida ne'ebé mak sira monta iha ne'ebá, depois stick ne'e bele hanesan lem ida. Depois nia bele kapta susuk sira kuandu kona ne'e bele belit hotu iha ne'ebá, susuk, lalar sira mós bele belit iha ne'ebá. Hotan ita iha moskiteiru no mós kit ba ida ita atu koko teste dengue ne'e, kazu dengue ne'e. Ita iha buat oin haat ida ne'ebé mak. Sira-ne'e tanba sei ho kuantidade uitoan. Entaun ami sei tau de'it iha Sentru Saúde Atabae. Depois oin sira dehan katak ba oin sira-nia ekipa ida mak sei alista hela hira mak ami presiza iha Sentru Saúde ne'e. Se wainhira ami hetan apoiu ho kuantidade ne'ebé boot, ami sei bele distribui tan ba iha postu saúde sira ne'ebé mak iha Sentru Saúde Atabae ninia área. Iha fulan Janeiru tinan ne'e, Sentru Saúde Atabae seidauk rejistu moras dengue, maibé iha tinan kotuk, Sentru Saúde refere rejista moras dengue 10. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.